Jakob Westholmi gümnaasium vireleb juba aastakümneid ruumikitsikuse käes. Unistus juurdeehitusest on nüüd aga käega katsutav. Täna kuulutati välja lisahoone võidukavand, mis annab hoogu huvialade arendamiseks. Näiteks saavad õpilased kaasaegse muusikastuudio ja kasvuhoone klassi. Jakob Westholmi gümnaasiumi juurdeehitusest on räägitud sellest ajast saati, kui selle praegune direktor käis 11. klassis. Sellest on tänaseks 28 aastat. Selle aja jooksul on tingimused veel kitsamaks jäänud ning kooli algklassid on õppinud Luise tänava koolimaja ajutistes tingimustes juba 17 aastat. Puudust tuntakse ka õppesuundade ja spordivõimalustest. Mina suure spordihuvilisena kindlasti tunnen puudust spordisaalidest või mingi välistaadionitest, et mida meil hetkel ei ole, et me käime Stenli staadionil jooksmas ja nüüd selle uue juurdeehitusega, nagu ma näen, oli seal kaks täismõõdus korvpalliväljakut, mida ma kindlasti ootan. Jõusaal. Täna välja kuulutatud AB ansambli võidukavandis on tõesti mitmeid uusi sportimisvõimalusi, aga ka loodusteaduse ja tehnoloogia, käsitöö ja tööõpetuse ning teatri, muusika ja kinoruume. Ideekonkursi võidutöö Jakob autoriteks on Toivo Tammik, Veiko Vahtrik ja Andres Mägi. Silma jäid just kavandi erilised lahendused. Vaidlused olid väga pikad hiliste õhtutundide, nii ma julgen arvata, et see avatus, see julgus proovida, katsetada, leida sellist õpiruumi, mida on hädasti vaja. Ja samas olles ka väga palju mõeldud detailide peale, mis on olnud ka teises koolimajas, kuidas seda ühildada, kuidas moodustada tervik. Ta jääb silma, ta on eriline, ta on innovaatiline, ta on julge. Põneva lahenduse trumpideks olid ka uudsed katuselad, mis loovad võimalusi roheluse loomiseks. Samuti sobib see valgusküllane hoone välimuselt kassisaba asumi miljööga. Ta asubi miljöö alal, kus enamasti on või enamjalt on puidust hooned. Seal koolihoone ise on kivist funktsionalism ja mulle tundub, et ta seob need kaks poolt hästi. Et oma mahult on ta tõesti suurem, kaasaegsem, aga fassaadikatte materjalidena on kasutatud eelkõige puitu. Uus ja vana hoone on plaanis ühendada galeriidega ning juurdeehitus peaks praeguse kavakohaselt valmima 2024. aasta lõpuks. Traditsiooniliselt kogunevad 23. veebruaril kooliõpilased reaalkooli kõrval asuva monumendi juurde, et avaldada tänu neile, kes andsid oma elu Eesti Vabariigi eest. Täna oli monumendi juures veidi teistsugune meeleolu, seda just praeguse rahvusvahelise olukorra tõttu. Vabariigi aastapäeva puhul said 11 Eestile olulist suurkuju tänu täheks kaela sinimustvalge salli. Kadriorus pandi sall kaela Jaan Poska monumendile. Traditsioonilisele kogunemisele vabadussõjas hukkunud õpilaste ja õpetajate ausamba juurde olid tulnud kolme Tallinna vanima kooli, Tallinna Reaalkooli, Jakob Westholmi gümnaasiumi ja Gustav Adolfi gümnaasiumi õpilased. Harald Triiger oli esimene reaalkooli poiss, kes vabadussõjas surma sai. Ta langes oma haavatud kaaslasele järele minnes. Need napid laused tähistavad Eesti teed vabadusele. See, kuidas tänu kooli poistele sündis noor riik, noor vabariik, see ajalugu on unikaalne, sest tegelikult kooli poisid mitte ainult haarasid relva, nad tõid ka usku, et võit on võimalik ja enda riik tuleb. Tänased õpilased peavad Eesti vabadust sama tähtsaks kui nende eakaaslased 100 aastat tagasi. Need, kes praegult kaitseväes on, et kuna praegune olukord on tõesti väga kriitiline, siis kõik on selle vabaduse nimel nõus võitlema. Tallinn tähistab vabariigi aastapäeva suurkujudele salle kaela pannes. Sinimustvalged sallid said nii Anton Hansen Tammsaare, Maria Under kui ka Voldemar Friedel Lenderid. Sel aastal 5. aastat me seda teeme ja see on selline kesklinna algatus olnud. Ja meie suur selline unistus on, et see traditsioon jõuaks üle Eestimaa kõikidesse valdadesse ja linnadesse. Kuidas aga linlased Eesti Vabariigi aastapäeva tähistavad? Ikkagi lippu ehiskamisega ja siis kiluvõileivaga. No ikka pidulikult katame laua, lähme vaatame seda rongkäiku, nii kui ikka kõik eestlased. Me on prost priehel na kanikule ja skorie всего prost sidim traditsioonni desert. И все, погуляем по городу, посмотрим, что будет интересного в этот день происходить.
Täna tähistati Tallinna koolides pidulike aktustega koolivaheaja algust ning Eesti Vabariigi aastapäeva. Tallinna Arte Gümnaasiumi 11. klassi õpilane Krista leiab, et Eestis on tehtud kõik seni hästi ning oleme ka hariduses väga heal tasemel. Hiljuti renoveerimise läbinud Tallinna Arte Gümnaasiumis tähistati Eesti Vabariigi aastapäeva piduliku aktusega, kus kõlasid nii luuletused, erinevad mõtisklused kui ka kaunis muusika. Kas tänapäeva koolinoored oskavad aga väärtustada seda vabadust, mis meil on? Tegelikult oskavad küll, aga samas oli mul just tund 11. klassiga, kes ütlesid, et aga õpetaja, meie jaoks on Eesti Vabariik ise enesest mõistetav asi. Ja et meie ju ei tea teistsugust elu. Ja siis ma mõtlesin, et tegelikult ju nii ongi ja siis me arutasime seda asja, et aga nii peabki olema. Eesti Vabariik peabki olema ise enesest mõistetav asi ja jumal tänatud, et see noorte inimeste jaoks nii on. Aktusel pidas kõne ka Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart, kes tõdes, et Vabariigi aastapäeva eel räägitakse tihti ajaloost. Ta rõhutas, et ajalugu ei ole lihtsalt lugu, raamat või film, mille saab pausile vajutada. Ajalugu on ka siin ja praegu ning see, milliseks see kujuneb, sõltub meist kõigist. Milliseks tahaksid sina tuleviku Eestit muuta? Ma arvan, et veel paremaks ja paremal. Mina arvan, et Eesti võib olla nii, nagu ta praegu on. Ma arvan, et me oleme väga hästi kõik teinud. Me oleme heal tasemel nii hariduses kui tehnoloogias näiteks. Mina arvan, et me oleme kõik seni hästi teinud. Ma tahaksin tulevikus Eesti muuta kindlasti rohkem julgemaks. Praegu tundub Eesti natukene vaikne, aga kun ma tean, et meil on nii palju potentsiaali, et me saaksime olla tugevad tegijad. Arte Gümnaasiumi ajaloo õpetaja sõnul huvituvad õpilased Eesti ajaloost ning on sellega väga hästi kursis. Võib-olla see oleneb mingitest eeskujudest, võib-olla see oleneb silmaringist. Väga keeruline on, nagu öeldakse, kokku liita või rääkida ka õpilastega, arutada erinevaid seisukohti, mis on ka meie ühiskonnas, sest inimestel on erinevad vaated ja nii ka lastel. Neid lahti rääkida, neid seletada, arutada nendel teemadel, see on väga oluline. Lisaks Eesti Vabariigi aastapäevale tähistas Arte Gümnaasiumi kooliperega peatselt algavad koolivaheaega. Täna selgus Tallinna kunstihoone peamaja arhitektuurivõistluse võitja, kelleks on arhitektuuribürood Kuu Arhitektid ja Pink. Pärast renoveerimistöid on kunstihoone näitusi võimalik külastada ka ratastooliga, luuakse juurde Black Box saal ning võetakse kasutusele ka muinsuskaitseline väärtus, suure saali valguslagi. Arhitektuurivõistlusega otsiti terviklahendust Vabaduse välja 6 ja Vabaduse välja 8 hoonete kompleksile. Parima visioonina valiti võitjaks arhitektuuribüroode Kuu Arhitektid ja Pink idee lahendus. Võidutöö üks autoritest Tarmo Piirmets ütleb, et keeruline oli kahe hoone omavaheline sidumine uueks nõnda, et säiliks ka vana hea kunstihoone kogemus. Heas mõttes ei ole ära tuntav. Aga kui külastaja natuke hakkab siin nagu ringi vaatama või ringi liikuma, et siis ta avastab endale uusi liikumisteid, mis võimaldavad ka seda näiteks seda varasemat kogemust kuidagi teistmoodi läbi elada. Ja lisaks on siis lisandunud keldrisse lisanduvad uued ruumid, täiendavad ruumid, üks saal. Näituse pinnana võetakse kasutusele ka praeguse suure saali valguslae kohal asuv tühi ruum. Tingimuseks, et muinsuskaitse tingimustes säilitatav valguslagi toimiks ka edasi valgusallikana. Jüri liikme Toomas Adrikorni sõnul jäi konkursi võitnud lahendus silma just tugeva ruumilahenduse poolest. Samas on arvestatud ka hoone ajalooliste elementidega. Vabaduse väljaku äärne fassaad on selle mõttes ikooniline. See maja on selle mõttes väga tõesti laetud, sümboolne. Ka see siseruum oma detailidega on väga väärtuslik ja see, ma usun, kõik mahub selle uue projekti sisse ka. Tallinna kunstihoone on tegutsenud suurema kapitaalremondita ehituse ajast saati ehk 88 aastat. Kunstihoone juht Paul Aguraiu ja nendib, et senises tingimustes ei olnud lihtsalt enam võimalik luua kunstimaailma tippnäituseid. Plaanid avanäituseks, kui remont juba valmis on aga tehtud. Oleme selle peale mõelnud ja kõigepealt peab selguma see, et mis ajal me siis selle maja avame. Me unistame, et see on aastal 2024 juba ja kui see tõesti niimoodi läheb, siis esimese näitusena me soovime tuua Eestisse
projekti nimega Orhideliirium, mis praegu nüüd 2022 aastal esindab Eestit Veneetsia Biennaalil. Kunstihoone Vabaduse väljakul suletakse remondiks 5. juunil. Ehitustööde lõpuni tegutsetakse Lasnamäel Koorti tänav 22 asuvas paviljonis. Tallinna Toomkirikus alustati ulatuslike restaureerimistöödega, mille käigus vahetatakse tornikiivri katteplekk ning restaureeritakse tornimuna ning tuulelipp. Tornikiiver saab valmis käesoleva aasta augustis ja tööd lähevad maksma 550 000 eurot. Tallinna Toomkiriku tornikiiver on ümbritsetud tellingutega. Põhjus on lihtne, katus sajab läbi ja sellepärast on see vaja restaureerida. Viimati tehti sellele remonti umbes 30 aastat tagasi. Tornikiiver ja suured katused on, võiks ütelda, laias laastust üks 30 aastat tagasi tehtud, aga see, mis puudutab just 80-ndate ja 90-ndate päris alguse katuseid, siis Eestimaal on üks sama häda, on enam-vähem nendes kõikides küljes, et nad vajavad ümber tegemist. Uus tornikiiver läheb maksma 550 000 eurot. Lõviosa restaureerimisest maksavad kinni Tallinna linn ja toomkogudus, suur summa kogunes ka kirikufondile annetatud rahadest. Otseselt sihtannetustena üle 40 000 euro ja kuigi me tegime kampaania ainult Toomkiriku tornikiivrile, siis annetati ikka teiste kogudustele ka. Nii et kogu summa, mis kogunes, oli üle 60 000 euro. Annetustest tuleb siis umbes 10%. Et tellingud püsti saaks, on vaja teha palju eeltööd ja Tallinn on restaureerimise taustategevustele olnud suureks abiks. Palju on eeltööd, uuringuid, siis eri tingimused, projekteerimine. Ja siin oleme saanud Tallinna linnaga väga ilusasti kahasse käia ja tõesti, et linna tuge nii restaureerimise ettevalmistustööde, projekteerimist ja uuringute osas on olnud, võiks ütelda, väga võimsalt tunda. Toomkiriku tornikiivri restaureerimistööd valmivad augusti lõpuks. Kirik on külastajatel avatud ja homme toimub seal Eesti Vabariigi 104. aastapäeva oikumeeniline jumalateenistus.